kedie kechachie keba kedi, mu n rüvie thephu pete nu baya. Jihova puo die pete nu diethoya, mu puo mhatho pete nu ngukemezhie nyi. Jihovae tetsuketa pete phou pie sieshüya, mu nu kieketa pete mengu pie sieshüya. Themhi pete n pfhe kelho ba, mu no puotei pete nu cava khashü uko tsüya. N dzie kelhashü di, rheikeba pete mengu chü tseishüya. Jihovae puo cha pete nu miatho, mu puo mhatho pete nu mia ngumezhie. Jihovae puo kieyakezha pete, ketho nu puo kieyakezha pete penuo tuoya. Puoe puo preiyakezhamia mengu chü tseishütuo, puoe süko pfhe rei rünyü di uko kelashütuo. Jihovae puo khrieyakezha pete pekrulieya, derei kerüzhüko pete pekawatuo. A tie Jihova ketshe putuo, siro chü phou chükepfü peteko, telhe kechachie puo za kemesau tshetuo. Teiso vi we, thie puotei kevi puo we lalie di. Uko nu la vor, Niepuu rüsuolie keti uko la puo pezie. Siro vorkeba peteko keze di Niepuu tshe puo rüsuo kelie chülie nu we. Hie ketshe rüsuo se vorzhie, Niepuu kinu puo tshetuo, kethezie rüsuo chüpie puo tsütuo se vorzhie, puo thezie, kethezie khakeshü se vorya we. Pete keze kelietuo me. Hie ketshe rüsuo se vorzhie, Niepuu kinu puo tshetuo. Hie ketshe rüsuo se vorzhie, Niepuu kinu puo tshetuo. Kethezie rüsuo chüpie n tsütuo di hie se. theja mengu di vorkeba pete siro online nu kepekro keba pete rei kenei nu nieko ze phreliewe. Niepuu bu uko rüsuo mhatho pete nu zapuzayie chülie. Thienyü Jisu thuo n chü kemezhülie vi, puo zie n chü kemesalie vi, puo zho keviko le n tsulietuo, siro no puo medo vi cü situo. Tsali khu 181, puo bu puo medo chülie, u keze di puo kelie la. Niepuu a ruopfü terhü mu n mengu di n ki vorya, n rübei a khrietho ketho a süla n rüsuoya u keze di rüsuo chülie nu. Tsali khu 1, a ruopfü n menguya, pete se thalie di keze kelietuo me. kecü, rücüdzü, menguyakezha tuoi a ruopfü rei n mengu kelhoya le hare, Kepenuopfü. A ruopfüe Ukepenuopfü mengu di terhü tuoya. Kekhrie kemesa kekuotho Niepuu Jihova. Uwe hieko tsiedo kerüsuo nu kelikelietuoe mu phrakeshü mhie di, n mengu di, n ruopfü mengu di, n la terhü merü di, n kemesa chü nu mu n pfhü la vorya we. No hie rüsuo lieliecie, mu hieko mia puopuo kecü nu meho kesa lashücie. Rüsuo tei hauha ze di Niepuu hie zapuzayie thetse therhu pete se n tsüya, kekreilamonyü pete n vie zo kecü la. Mu hie n mehokeshü ki, no kiderei hie khrie shi, no kiderei hie ngumezhie shi, no kiderei le tsolie kenjükecü, pu phralie kenjükecü theja perupie hie tsüshü shi, hie süko ha rei le di n thezieya we. Jisu Khrista n nuou bu kijü hanu vor di lhoushü, puo guwa, puo khruwa di rheila sieketa, süha ze di kelhou kesa, kenei kesa, sede kesa laliekevi mu kechachie kemerü se hie ketsü, hauha la rei hie n thezieya we. Mu kerüsuo tei hau nu hieko tsiedo kelikelietuoe, n mengu di n mhodzü nu vorya. No hieko mia puopuo kecü nu si ba. Haki ha kemesa chü nu vor kekrotho kebako zo shierei, online nunu kerüsuo nu kepekro kebako zo shierei, Niepuu no hie nu si ba, hie kele si ba, hie kimhie kecü tha puo nu ba shi no si ba we. Süla no tsiedo zo shierei hie mia puopuo kecü pfhü kesa lacie. Sidi hie kele hie nu pete teshüla pie n mhodzü nu, n krus phi nu, mu n kemesa chü nu chüliecie. Mu puotei hauha ze di hie mia puopuo kecü bu hie chü kenuo pie mu hie khakesa tsipie n tsü lakelie chücie. Mia puorei bu methuo di tuoketa morei hie khapie n tsüshülie moketa chü hiecie. Kerüsuo nu kepekro do di hieko do dzüliete, süla hieko kethezie n tsüya mu süha ze di hieko tsie puotei hau nu zhapu chüshütuo keba mia puopuo kecü khapie n pele pekreishüya. N lietho-u pastor Keduonituo kelhou la rei n thezieya. Tsiedo no n kemesa ruopfü se di puo kenhelie, puo kethu chülie di puo zhapu geinu no hie mia puopuo kecü rüchü kesashücie. Zhapu tsali chüshütuo keba, zhapu tei seshütuo keba, kecha tashütuo keba, ketho die phrüshütuo keba, hieko kerüsuo nu khashütuo di mha se vorkelieko zo shierei, mu Niepuu hieko puorhi kekreikreikecü nu tsiedo kerüsuo nu kepekrotuo di hieko do chükelie pete khapie n peleshüya. Mia puopuo kecü bu rüsuo kele se di Niepuu hie khatsipie n tsükelie süha chücie. Kethezie zapuzayie pete se n tsüshüya mu kerüsuo tei hauha khapie n pele pekreishü di Jisu Khrista za nu chashüya we. Amen. Ba la rei vite, pete pezie. Jisu Khrista ukelakelieu za nu kenei se vorkeba peteko kelushüya. Mu tsiedo zo shierei huomia puotei kecha sie nu morei kerie chü di vor u kehou nu keze kekrotho ba ro, u nei we kecü süha pushüya mu nie kehira keba teiki u kehou se nie kehou chü di kepekro vocie mu keze kekrotho vocie kecü sürei se nie ki chashüya. Puotei hauha, puotei kerükrü puo, thie liro KABTF kechazha, Kohima Angami Baptist Theological Fellowship ikecü krotho puo baya. Mu thie liro KABTF la kecha chükecü teisozha puo te. Mu sü ze di tsiedo uko somia kro puo, uko kezemia kro puo, KABTF kitsatie nu vor ba, mu u keneitho puo liro krotho keseko pete khre vor tsiedo uko ze kepekro ba. Mu süla u kehou sünu kenei nu nieko zelieya we kecü sürei se nieko petsoshüya. Mu a kether di uko za pushütuo mu uko za pushü ro uko bu sie thashü sidi uko thelau nu u nei di zieta di uko zekelie süha chütuo we. Therie nu president liro, KABTF president chükeba vü liro, Meme Metha Kense, no puo si thashütuo mo. Pezie. Puo liro Central Baptist Church tsüphrüpfü puo te, mu sünu lietho rei chü ba. Advisor liro Khrienuo Metha. Oh, Khrienuo Khana, I'm very sorry. Khrienuo Khana, I'm very sorry, yeah. Khrienuo Khana, puo liro Manassas Hill Baptist Church nu tsüphrüpfü puo te mu sünu lietho rei chüya. General Secretary liro Neivizonuo Zumvü. Puo liro, Neivizonuo liro Peraciecie Baptist Church nu tsüphrüpfü puo te mu sünu lietho rei chüya. Kiyasetuonuo Sekhose, Joint Secretary. Pete rei puo si ba, puo uko tsüphrüpfü puo te mu kehou nu zhapu rei chü baya mu Sunday School nu rei kekhruohi baya. Treasurer liro Kevibinuo Rüprio. Kevibinuo liro Emmanuel Baptist Church nu tsüphrüpfü puo te mu puo sünu lietho rei chüya. Representative liro Tepeyotu Lütu. Puo liro Lere Baptist Church tsüphrü puo te mu sünu lietho rei chüya. Süsie thelau liro uko tsiedo Niepuu lietho zhapu chüshütuo keba Pastor Keduonituo Huome, no rei va puo sie thashü di kehou bu n ze kele chütuo mo. Puo KABTF nu representative chü ba, mu sü ze di puo liro uko kepu kevor mhie di Phezucha Baptist Church nu pastor chü ba mu puo teicie 16 pastor chü vorte. Puo kinumia za liro Bano isiya mu puo nuo unienuo mia kenie ba, Thejasevor mu Uneihu. Tsiedo puo familyko vor tsolie mote, uko kehou nu luatie rei uko program keba la derei pastor no zhapu chüshütuo di vorkelie la, Uneiho kecü sü rei se n petsoshüya mu kenuo la khor mota di puo bu nu puo meseu nu khor di kepu teiu seketa chütuo. Tsiedo u pesi kevor mhie di, tsiedo liro zanuo krotho Sunday mu sü ze di zhapu chüshütuo kebako liro D Block Kitsubozu Sikhazu zanuo krothoko te mu uko kether di sier di zhapu teiko seshütuo süla sü le balie mu sü rei se pesishüya mu tsiedo ca hie keseshüketuoko liro Agri Forest Paramedicalko süla zanuo krotho Sunday hauha rei la u nei ba mu keze kekrotho kevo nu Kepenuopfü bu mha pete nu zayie chülie thienyü tsie tsidi puotei khapie zhapu tsali chüshütuo kebako tsüshütuo D Block Kitsubozu Sikhazu zanuo krothoko bu sier di zhapu tsali chüshütuo. Puotei kevi khapie Puotei kevi khapie a tsüshükecü la, Niepuu pezie, kehoukezha pezie we, süsie zanu krotho rei pezie, mu nieko a la kecha chüwakecü la nieko pezie we. A soka ba mo shierei, a so mezhie keba ko nu shierei, nieko a la chawa, kecha ko nu rei cha pete mo di, kehoukezha rei, sie zanu krotho ko rei pete nu a la chawakecü la, nieko pezie we, Niepuu, nieko pete a la chawakecü nu, nieko mha kevi chüpie, a so keba ko nu shierei, a thachü keba ko nu shierei, mha kevi chü a tsüsakecü la, nieko pezie, mu nieko mha kevi chüpie a tsüshü zo derei a ro mhapuorei nieko kekhruohi lalieketuo ba mo di, nieko mha kevi chükecü, mha kevi chüpie a tsüshükecü nunu Niepuu bu japie nieko tsüshükelie chülie, süsie, a ro vo di, Niepuu a khrietho a so keba nu shierei, u krü, sürei rüzalie di, daru kinu keba ko nu shierei operation chü di, vo se operation chü keba ko nu shierei, Niepuu a khrietho zo di. Niepuue a kemezhie keba ko nu pete nu, puo a khrie mu a ngumezhie shü di, puo Niepuue a chükeshürho teishü, puo krus nu a mezhie pete nu pfüshüwe, a kechü pete puo pfü teishiwate, puo krus nu a la siashü, puo krus nu puo zie pekruwe, a kephouma pete, a pie kemezhieko pete nu puo pfüshüwate we, puo krus nu a chükeshürho teishü, mu nuo kecha rei, nuo a la chawakecü nu, nuo kecha rei, Niepuue nuo kecha kelapie a tsüshü. A bu sidi, khunhie so keba nu shi khunhie puo si mu khunhie ki, bimimi, mu metimimi, mu kuomimi, kelie la, a rei tsi mo tso mo zo shierei, vi mo zo shierei, Niepuu nu, no a chükeshürho teishü liro, a rei a tuo palie mo zo shierei, a ba zhü nu shierei, a rei n lietho kela chawa zotuo le, a sidi a nu pepie le, sidi a rei so keba nu shierei a bu so sa kuota mo, khunhie u si mu khunhie u ki metimimi, khunhie u si mu khunhie u ki rei shürhomimi, kuomimi, mu a chükeshürho teishüwe. Wa a vo di nuo mhodzü nu rei thalieketuo a kekuo ba mo we, de nieko a la chawa süsie Niepuu puo kekuo rei khapie a tsüshü. Niepuu pezie we, a so keba nu shi nuo pete a la chawakecü la, nuo pezie tho, a nu, hau, a vo di lhou kemezhie se, kemenga se di, lhou keba nu shierei kemezhie se, lhou vor zo shierei, a thiedzü a nhicu keba kinu, a rüna nu, a zuonuo, a puo mu a zuonuo, a penuokeshü ze di lhou vo tsolie mo, a phichü za pate mu, a vo di mia rako nu, vo di mia ze tuote. A vo di citri la bashü, di citri la bakecü we, a bu lhou kemezhie se, a bu a ze vo di Dimapur nu licie, süsie Dimapur nu licie di lakho, citri la nu licie lashü, süsie a bu a ze di citri la nu liciewa cü rei chüteilie ro a ze di lalie, Dimapur nu liu pfhe la puoko a kha di pfhe nu vota. Sidi, Chakhesangko mu Angamiko, süsie Semako, kejüu therieu, kesu di, kegei di, zie mu rümo pie huonie u du thie huonie vo ta zü chü, sidi a rübei, Dimapur nu, a bu li nu, ki pfhe di baya, sidi no mechie mo me miko rei a ki si, di Niepuu thuo a ze bakecü la. Di süko nu rei, a Chitrira nu ba lhote, sidi a pfhenuo kho di we, di süteiko rei, Chitrira nu ba tsükele, a bu a slipper nu thinie tsü, a nyako rei thinie tsü, sidi a ro lhou kemezhie se di a thuo sürüsoko tupfü di pa di, mhado se nu ganyako zelie di a nyako tupfülie di, ganyako zelie di a thuo, a nyako thilie di, sizie nu süsie nu tuona, bus nu, NST nu, pfhenuo khote, pfhenuo khota zü, a kikru a zo kecü pu puo ro, no le di, kehira a zemiako ki ba, puoko no chü di bataliecie sidi a ze vo di kehira a zo theketuo kinu khashü. Sidi a zo theketuo kinu balie di, a bu, puoko nuonuoko ze di puo nuonuoko phichü di motha, a zo ro, a ngumezhie di, a kemenuo puo pfhüpie a tsüshü. Sidi a kemenuo puo pfhüpie a tsüshü di, a bu vi mu shürho di a kemeko rei chü vo tsolie. Sidi a bu vi mu shürho di a penyüko rei chü tsilie. Si bu monyü penyüko rei ngu tsülie. Sidi, a kevi kekuo nu hako pete a chüliekecü, le Niepuu a khrietho zokecü la, mia ki rei a khrieko, mia ki rei a ngumezhieko we. Sürübei monyü a bu rei, a ki nu puo rei a bu mia ki nie mo di, a bu kikecü nu puo chülie di, a bu ki süya nu balie. Sidi a ro, a dzürei nuonuoko mia kenie se a ze di baya, a dzürei pfü zo rei a ze baya. A zo theketuo nieko ro, puoko ra, puo A zo theketuo, puo kekhrü se puo lie zü we, puo kekra nyükecü. A rübei monyü, a sie dzürei nuoko rei khriethor. Puo hieko tsopfü pete nu, hieko kemenga keba nu pete nu, khrie mu ngumezhie hieko khrie vo sekecü la. Niepuu pezie we, puoko kikru rei, Niepuu pezie we. Sübu nu a ze vo di kehouki hanu, a vo di kehouki hanu a dzülie pfü keba tei, a vo kerei ki mo, Tenyidie rei sie mo, Nagamese rei sie mo. Sidi a zuonuo kinu pa vo, sidi süsie nu, Pastor Deu dzie nu a dzülie pfülie. A hako nu nie pa, Pastor dzie nu a Niepuu kekhrie silie. Niepuu kevi silie, Niepuu kekuo silie. A kehou hanu kenyi kekuo ngulie. Sübei monyü za nu krotho krütako rei, u kehou krütako rei, a khrie mu a ngumezhie di, hieko mhasi mo zo shierei, hieko mhatsü zo shierei, nieko a khrietho zo di, a ze vo di kehou, zuopfünuoko, kehou krütako pete nu, u thenupfüko krütako pete nu, hieko khrie we, ngumezhie we, hieko mhasi mo zo rei, hieko ze vo di, mia rako nu mia ketuo mhie di lhouwa shi, mu mia rako nu ketuo mhie di lhouwa shi. Hieko ze vo di mia rako rei thechüko rei mehoshü. Mu za nu krotho rei, kehou krütako rei pezie we. Kiderei hieko khrie shi, hieko tsi mo tso mo zo shierei, hieko khawaya mokecü la, nieko a khrietho zokecü la, a bu vo di kehou hanu, Niepuu kekhrie silie, Niepuu kevi silie, kenyi ngulie, mu Niepuu kiderei, hieko la themia ki, Niepuu kiderei, themia kephouma hau pfülie di puo kiderei kemezhie shi, mia bu puo cie puo vü, zo hu nu puo tsü nu khashü, puo phi puo dzie pete vüshü di puo kiderei puo mo pete rümelie di, puo kiderei hie kephoumamia kiderei pfüshü di kemezhie shü shi. Puo zie petru we hio mia pete hie kephouma pete rhükemesashüwe, puo hie kela tsishüwe, Niepuu kemo shie we miapuorei hieko kelaliekecü ba mo we. Di Niepuu, kephoumamia thrietho zokecü la, hie ngumezhietho zokecü la, nieko kecha nu rei, a ngumezhie di a la, hie kikru la, cha sashücie, mu kechako nu rei, hieko va tra lashücie mu, no, kehou hako nu pete nu, u kehou tsüphrü pete, mu krütamia pete, puotei kevi khapie a tsüshükecü la, Niepuu, nuo pezie ho, mu Niepuu bu, nuo japie nuoko tsüshükelie chüliecie. Mu Niepuu bu rhei kechau khapie nuoko tsüsashü di, Niepuu bu, nieko bu, vi mu shürho di Niepuu mhathoko nu chülalie. Mu a bu rei tsi mo zo shierei, tso mo zo shierei, a bu rei vi mo zo shierei, tuo palie mo zo shierei, a bu, a kitieko nu zo shierei, puotei pete nu a bu rei kechako nu cha pete mo di, a bu nieko lietho, Niepuu lietho, kida. Nu ki, mia kide Niepuu lietho chü ba shi a bu süko la chawalieketuo, nu a ngumezhie di kechako nu a va tra sashücie di, a bu a kepele bu rei tha chüta mo, mezhieta mo di a bu rei, a cha mezhieta mo di a bu nuo lietho kela cha pete mo di chawa zolieketuo, kekuo khapie a tsüshü di, a la chashü mu, nuo kecha bu, nuoko cha keba nu, nuo kecha bu methota mo di, Niepuu bu kecha kela pie, a tsüshülie mu, nuo pete a kecha bu rei, nuo tso phrekelie chüliecie mu, japie nuoko tsüshükelie chülie mu, puotei kevi a khapie nuoko a tsüshükecü la, nuo pezie ho. Ukepenuopfü Jihova tshewe, kezie ngu zhapu la Niepuu pezie. Siro nko cie kecha teiu nu lerte, süla u nei pekrei zhü liro nko Kohima Angami Baptist Theological Fellowship, keseko vor di nko donu keba la u nei mu Kepenuopfü thezie shüya. Mu süla nieko rei ngu batetuo, hakia kecha tsa kro ba süla a phrüshü di nko keze rükralie di nko la chashütuo we. Puo liro, KABTF keseko la uko mia thetha ba, süsie tsüphrüko liro mia 130 mese ki puo ba. Süsie nko uko theology phrülie di lietho chü kebako mu u ministry la chashütuo we. Süsie dieu liro theology phrülie di lietho chapfü kebako la rei chashütuo we. Süsie pengou liro theology phrü kebako mu phrütuo di u pepi se kebako la chalietuo. Mu sorou liro, Ukepenuopfü liethomia bu u kekieu si tuo mu dietho miatho di puo lie chülieketuo la nko pete keze di, pointsko pusate süla nko hau charielietuo we, keze mechü kecha chülietuo we. Hallelujah, Apuo Jihova n pezie thor we hie Kohima Angami Baptist Theological Fellowship hako la kethezie khapie n tsüsa we Niepuu nko fellowship hau. Kepenuopfü Jihova no ja phipie nko keseko tsüshücie, kenei theja nune theja se nko tsüshü, ruopfü mhasi rei se nko kechu tsüshücie, siro tsüphrüko mia 130 kebako rei no ja phipie nko tsüshü, no n anointing bu nko mho gei ba di, uko bu nko kevitho khapie n lietho chüliecie di chaya we siro, Apuo theology phrülie di lietho chü kebako mu u ministryko komi chüpie n tsü lashüya. A Niepuu a Jihova, kenei theja nune theja se u theologians ministryko tsüphreshücie Niepuu. Uko bu Kemesa Ruopfü ketho mu Ruopfü nunu n lietho chülieketuo la mu nko mhatho nunu n za bu zapuzayo chülieketuo la no ja phipie nko tsüshücie. Suo a Niepuu a Jihova, theology phrülie di lietho cha pfhü kebako la rei chaya we. Niepuu no puotei tuo ki cha rei khrüpie nko tsüshü di, nko la puotoukecü Niepuu no cha khrüpie nko tsüshütuo. Uko bu n pfhe keba ki n ze kenie pu bacie mu no ja phipie nko tsüshücie. Suo a Niepuu hie theology phrü kebako mu phrütuo di u pepi se kebako la chaya we. Niepuu no themia hako la rei kethezie khapie n tsüshüya. Niepuu phrü kebako rei ze balie japie nko tsüshü mu phrütuo di u pepi kebako rei no ja shücie. Niepuu mu nko bu nunu mhapuo nu rei chakha chüwa mo di nko bu college rei puotoukecü ngulie di nko bu phrülieketuo la no japie nko tsüshü. Mu Niepuu, theologians n lietho chü kebako rei mia puopuo kecü khapie n tsü lashüya. Niepuu nko lietho kidipuo meyie shikecü nko bu süu si pekrashü. Mu nko bu ruopfü mhasi mu ruopfü chatha nunu uko liethoko chü volieketuo la Niepuu no ja phipie nko tsüshü mu nko needsko pete khapie nko tsüshü mu nko geinunu n za bu zapuzayo chüliecie di hako pete a Niepuu Jisu Khrista kelakelieu za se di chashüwe. Amen. Süsie nko thie North East Christian University kecha zau te. Süla nko university hau la rei chalalietuo. Kecha cako liro, puo liro Vice Chancellor Dr. Darlendo Khating la chatuo, sie Governing Council tsüphrüko la, kepethako la, kephrünuoko mu NECU nu lietho chü kebako pete la chatuowe. Süsie kenieu liro Centre for Advanced Religious Studies sizü hauha la ki puo chü ba mu kiu chütsilie mo tha mu kisükinyi se morosuo tha. Süla nko Kepenuopfü bu puotei tuo ki süki rakako khashü di chütsilieketuo la nko chatuo. Süsie seu liro nko hanu contractor roko lhou mu puo kekhruohiko cha puo dupie NECU campus Medziphema mu National Highway kekhietuo di thehie chükebau la chatuowe. Mha puoe bu vo di kevüta mo uko machineriesko bu puotou di mu themiako bu nu workersko bu sürho sürei mu roko lhou bu nu puotei tuo ki süki rakakoe ba di thetho hau chülieketuo la nko pete keze chalalietuowe. Hallelujah, Puo Jihova Jisu Khrista za nu hie n za tshewe, hie North East Christian University hau la kethezie khapie n tsüshüya, university hau rei khapie n tsüshüya. Niepuu hie bahurei Vice Chancellor Dr. Darlando Khating rei khapie n tsüshüwe. N kinu kevor mhasi se puo tsüshücie, thenu mhasi rei se puo tsüshü, administrative mhasi se puo tsüshü di puo bu nunu university hau se menuolieketuo la Niepuu ca phipie Dr. Darlando Khating tsüshücie, suo hie Governing Council tsüphrükoe khapie n tsüshüya, ruopfü mhasi, thenu mhasi se nko tsüshü, kezekevi rei khapie nko tsüshü di nko bu nunu university hau rei selieketuo la Niepuu no ca shücie, suo hie kepethako rei khapie n tsüshüya, mhasi mhale khapie nko tsüshü, ruopfü mhasi khashü Niepuu sidi kepethako bu thenu kekhrie se di u studentsmiako pethalieketuo la no ca shücie, tsüphrüko mia puopuo kecü, kephrünuokoe khapie n tsüshüwe, Niepuu no kephrünuoko mia puopuo tsü rüguolie, uko kelekemetuokoe pete kekhalie, uko bu keviu rüyalie, kesuo rütseliecie, mu nko studies nu nko khruohishücie di chayawe. Suo Niepuu a Jihova NECU nu lietho peteko, kho, lietho petekoe khalapie n tsüshü, nko bu diethomia tuo di u tho chülie, u nei di n la chükeba sü lelie di u mhatho chüliecie di chayawe. Suo Niepuu hie Centre for Advanced Religious Studies ki puo chükeba hau la khapie n tsüshüwe, Niepuu süki raka se sa morosuo keba hau nu puotei tuo ki Niepuu no süki raka rei perushü di themiako rei nunyü khapie nko tsüshü di uko bu nunu Niepuu mhatho hau rei chütsilieketuo la no ca shücie. Suo Niepuu hie contractor roko lhou mu puo kekhruohikoe khalapie n tsüshüya, cha du keba National Highway mu campus-u kekhietuo di chükeba hau ha rei khapie n tsüshüwe, Niepuu no n thuo mha pete mho nu dilie mu no n thuo mha pete kekhaliecie di hako pete a Niepuu Jisu Khrista kelakelieu za se di chashüwe. Amen. Süsie nko thie ABCC, Angami Baptist Church Council nunu kecha nunu yopuo vor ba, süla a sü phrüshü di nko keze di hau la chalashülietuowe. Mu hau liro teicie 1989 ki Nagaland sorkarie Nagaland Liquor Total Prohibition Act wu chüshü. Hau Nagaland nu zu chükecü zu lhi chükecü mu zu kekrie khaketuo thezho puo. Thezho hau chü se parkelie nunu vor thie ketso Sorkarie thenu ketho se thezho medzi tuoshü kemo la thie Nagaland-e zu khakecü state puo, dry state, shierei themia zu chü se thelhi chü mu krie di mezekecü ba phite. Mu themia kekra u kerheiro rei pevowa bate. Ketholeshü zu ha rüse puo ükecü pu. Süla Khrista kehoue rüse krie hau petsu di sorkari thezho chükeshüu NLTP Act sie tha vorzhie. Derei thie sorkarie thezho hau rhüwaketuo kele se mharhüzhie mu vorkezhü August za 27 nhie Assembly nu kerüchütuoya. Ukepenuopfü bu mhasi pie u krütamiako tsüshü di, uko bu puo khrüprei nunu mha pepilieketuo la, tsiu themia kelhou kerheiroe süki rakaki meyieko kecü la, kecüle di thezho kevi rhüpie u themia tsülieketuo la, u krütamiako la chacie. Süla nko phrüsate mu nieko rei lelie meciete mu sidi nko keze di hau la cha lashütuo we. Haleluya, Puo Jihova Jisu Khrista za nu hie n za tse we. Niepuu hie cie Nagaland Liquor Prohibition Act hau rei khalapie n tsüshüya. Niepuu hau 1989 nhie sedelie di vorcie ketso. Niepuu hau Act-u se ba derei Niepuu no mha pete si ru. Se puotou ba mo mo shi, medo mo mo shi, Niepuu no n thuo kesiu zo. Süla hie hau rei khalapie n tsüshüya. Suo Niepuu hie cie bavüdo nu Jisu Khrista za nu n bu. O haleluya, haleluya, haleluya. Niepuu hie krütamiako japie nko tsüshücie, uko bu nko mhasi nunu mharhüwa hie. Derei Niepuu mhasi pfhüliecie, n medo pfhüliecie Puo Jihova. N medo mu n khrüpreiu nunu nko bu, o haleluya, hie Nagamia la kevitho mu Niepuu, n za bu zapuzayieu chülieketuo la no ja phipie hie krütamiako pete tsüshücie mu no n thuo nko li chülie mu no Niepuu, o haleluya, haleluya, hie hauha rei khapie n tsü la sa we, haleluya, Niepuu. A Niepuu a Jihova, no hieko kecha rünyü sate mu n pezie we mu no medo di hieko kecha kelapie hieko tsüshüketuo hieko pele tuo-e Jisu Khrista za nu cha sa we. Amen. Süsie nko cie kisa kengulietuo, süla kehou lioko pu khorlietuo ma. Mha kengu teiu te, süla kehou lioko. Nko kecha chülietuo we. Haleluya, Kepenuopfü Jihova n pezie thor we, no hieko puotei kevi khapie hieko tsü lashü di hieko bu n rüsuoliekevi tei hau la kethezie khapie n tsüshüya. Siro Niepuu no ja phipie hieko tsüshü mu sünunu hieko mha se la vor n tsüshüzie, no japie khakeshüko tsüshü, mu Niepuu, japie Niepuu, süki raka mhoko gei süshü di hieko bu nunu hako se di, n zhapu mu n zayieu la chü voliecie di hako pete Niepuu Jisu Khrista za nu chashü we. Amen. Tsiedo ketho die phrüpie kezashüketuo liro, nko die kepu lesson mecie di, Filippiko thuthe 2 khusokhu 12 nunu 18. Filippiko thuthe 2 khusokhu 12 nunu 18. Puo tsügei thupie keba, kijü nu kezie puo chü zolie. Süla a khrieko, nieko a die ze chü si kevor tuoi, a kengu ki rübei monyü tsie we a ngukemo ki pekuo di nie kelakelie nu michie mu pezo di lhoushülie. Kekreilamonyü Ukepenuopfüe nie geinu mhachü tuo zo. Sidi puo nei puo medo kemhie chülieketuo la, nie bu chünyülie mu chülieketuo rei chüshüya. Panya pera mu kemeüta mo di mha kehoupuorei chücie. Siliro nie kijü hanu kerüzhü tsiu mesa kemoko donu mesa mu pejoliekelhomia chü di, Ukepenuopfü nuonuo chü zo di, Ukepenuopfü nuonuo chü zo tei gei khrü themvü mhie zie balietuo. Nieko kerhei dieu theze tsa se bakelie geinu Khrista zhanhie a bu a neilietuo. A kemethuo puo la ta kehuo mo, morei puoca kejü puo nu mhachü kemezhie tuo mocü la. Derei mhanu a kelhou hau pie nie kepele rüsuo puo chü di a zie kengieshü morosuotatuo rei, a nei mu a nieko pete ze a nei zotuo. Siro sütuoi nieko rei nie nou mvü mu a ze nieko neilie zhü. Hauha Kepenuopfü die. Puotei kevi hau ngukelie la kethezie khapie Kepenuopfü Jihova tsüshüyawe. Therie nu thie hieko KBTF ko sünu, süsie Thezuchia Baptist Church sünu mu u Kohima Baptist Church Council sünunu kenei se di nie pete kelukeshü chüshüya. Tsiedo puotei rükhrükecü puo, nieko mhatho rükhrükecü puo nu hieko bu ler, nieko program ze kese, kekhe thate. Nieko kru chü di seliekecü puo hieko bu sela thate nhiekecü rei le, derei haikecü tei puo nu keze di kere di Niepuu lie chü lakelie, zapu chü lakeba, u nei mu hau la Kepenuopfü thezieyawe. Uko kehoukelie puotei huoyo puorei chaza thate süla, nieko sie thakenyümia uko sie thalie di va puo u kezawa di balie di, uko Niepuu die rünyü la voketa chütuo me. Thank you. Kecha puo chülie di batatuowe. Kekhrietho kemesotho Niepuu kethezie khapie n za gei shüyalie. N ketsi kevi kedietho kemiatho theja vor hieko tso. Kevi kesüro pie hieko tsüshü, kepele thenu kemvü kenei khapie hieko melou nu khashü. Hieko bu n geinu hieko nei hieko nou mvü tuo di tsiedo ha rei ler. Puotei haikecü puo nu n krus mhodzü nunu n rüsuo, n thejako ngulie kezhüko la kethezie khapie n tsüya. Puotei hanu hanu kekuo khapie hieko tsücie. Hieko kepele nu rei hieko chü pekuoshücie, hieko ruopfümia rei chü perhei sashücie, hieko chü morei chü pekuoshü di hieko bu kuo mu meca di n dieko rünyüliekevi, lieliekevi theja khashücie. A n kituo thachü shierei no a pethokeshü, n die pie a melou nu keshü hako se vor di n nuonuo kepelemiako, kemesamiako ze di n rüsuotuo ziewe. No süla n thuo a chü kemesalie mu, Niepuu a kekhalie mu, Niepuu khruoshü di hieko bu n die kerünyü nu therie thela ketso, hieko se di medo kemhie chüliecie di Jisu Khrista za nu kekhro chashüwe. Amen. Peteko balie rei vi. Teicie puo nu KBTF kecha teisozha chü di, uko kehou thepfü bakecü nu cieki thetha kepekro keba kehouko nu vo di zapu chülielie kecü chüya. Hieko advisor rei tuo, hieko president shierei mu krotho nu kekreiko rei chüphrüko rei tuo. Lerko puotei hau a bu selaliekevi mu senu kecü pie a peleshü, süla a kezeko rei peziekecü pie hieko rei pesishü mu bau shierei u kehou pastor shierei mu uko kehou chüphrü pete pezie sewe kecü pie pesishüya. A tsiu va sa liro va kenieu khorko keze die kepu tei se di kehou ketha sü le ba. Mu teicie pengou puo mese voketa teiki vorkecü sü le mu. a topic-u recollect chü ba di Thus says the Lord kecü, Jihovae si di puyawe kecü, teicie pengou mese puo voketa teiki sü pie zapu chükecü a sielie ba. Mu tsiedo liro uko ABCC khakeshü diebo medzi di nie kelakelie nu lhoushülie ikecü hau pie keze di kezalie nyü ba. Uko liethomiako shierei, pastorko shierei, hau a se di teicie therie nunu keza vorta mecie. Derei tsiedo hau kekhro lakeshü, rükra kesa lakeshü tei puo chü nyü ba. Puo message-u, puo dietsau mu puo dietsau puo zo, derei puo presentation huoyo ketherüzakecü nu, kekreizakecü nu ler balie vi. Süla uko keze di mha kropuo keze meho kekeshü sü chüshü nyü ba. Ketholeshü kephrüpfü phrü pede seshü mu phrü kemetsü seshüte. Filippiko thuthe 2, 2 nunu 18, tsünu ha puo tsügei tsayo tse, kijü nu kezie puo chü zolie. Mu uko ABCC diebo khakeshü, nie kelakelie nu lhoushülie idi hauha khapie uko peleshü. Pede se zo di mha kepu pekra zolie lho, derei thie uko UBC morei Khrista kehoupuo chüketa, Khrista geinu mo puo chü bakecü, hauha keperolieketa, mu Khrista geinu puo chüwe kecü, kepele mu kekhrie mu melou süha se di Kepenuopfü die rükrashü mu sü gei tha kecü kemhie di, Kepenuopfü theziekelie tei chülie nyü we. AD 51, 51 teiki Paul-e va kenie missionary rüve chü, mu puo missionary journey chü Troas nu vo, sü cie Greece yakezha thechü sünu. Mu sünunu bakecü teiki puo bu Macedonia nu vonukecü Ukepenuopfü puo kie. Mu hateiu nu Paul, Silas mu Timothy uko rei Paul ze di Niepuu lie chü rüvetuo. Mu puo uko Mhakechüko thuthe 16, 9 nu mehoshü ro, Ukepenuopfü puo bu Macedonia nu vonushü, mu sü ze di puo Kepenuopfü die ze chü Macedonia nu vorlie. Mu Macedonia nu vorkelie thechü sünu Philippi kecü puo ba, mu hawa Philip, Alexander the Great nuopuoe rüna tshekeshü rüna puo kecü uko siya. Mu Philippi nu vorkelie ki puo vor di, hanu hanu Philippi nunu zapu chü. Mu hateiki Rommia kekuo se di kijüu kekha se bakecü tei puo. Paul-e vor di mu puo kezeko vor zapu chükecü teiki, thenumiapfü puo, thelhi chüyakezhapfü puo, pfhezeyakezhapfü puo, puo za Lidia kecü, hapfü ha Kepenuopfü khrükepreipfü puo mu puo Niepuu die rünyü di, hapfü ha thenu kedipie Kepenuopfü Jihova tsülie. Sidi puo mu puo kinumia puo kikruko rei ze Kepenuopfü ki vorliekecü uko siya. Hau Mhakechüko 16 nu ngukelie chülie. Sidi Philippi nu thenu kedikelie keriethopfü chü di Lidiapfüe kepele nu vorkeliepfü puo chü. Mu thenu hapfü ha dze sikecü puoe mephruo mevo sekecüpfü puo mu, puo liethomia kiepie puo kinu shübikecü, liethomia bu puo ki khrükhro ler di, japie puo tsünyükecü mu mha kevi chükecü, uko puo zapu sikecü rei ngulieya. Siro Philippi nu bakecü teiki thenumiapfü puo, thenumiapfü puo, rümiapfü puo, kesuoropfüu ze di themukecü mhatho chüya, kecüpfü puo ze kese. Mu hapfü ha Paul nieko zapu chü zakhrieko si medzi situota. Süla Paul mu puo kezeko ukoe puo geinu terhuo kesuo huowakecü chü. Mu thenu hapfü ha ro mia puoe puo ze di puo bu mhakrakecü chüya, üsi. Themu di mha pushü di mhakra pie puo tsükecü chüya. Derei puo geinu kesuoropfü, puo geinu mha kesuo ruopfü süko penyü huokewa teiki, themia sü puo nou kekrü seta, kekreilamonyü puo income, puo sikirika ngulieyakezha cha sü khawaketa la. Süla puo puo nou re mu puo nou kekrü se parta. Sidi puo Paul mu puo kezeko ngupie puo nou kekrü di sie chüshü, sidi Rommia kekuo sekebamiako bu Paul mu puo kezeko tepie, Silas unie tepie kedie chüwakecü ngulie. Sidi Paul-e mu Silas unie le kedi kinu ba. Mu kedi kinu bakecü ki puonie uko chüdo ketse mu rüsuo chükeba kemhie, Kepenuopfü tshe mu Kepenuopfü rüsuo bakecü uko Mhakechü nu silieya. Siba ru Kepenuopfü kiekeshü khashü di, ki süza pete bie chowa, kikha pete bie lawa, rei unie ba nunu Kepenuopfü rüsuo ba zo. Sikecü teiki, kedi ki pfhekebau jailer-u kezaue, kehou chü rei a site. Kediemia pie a pelekeshüu a dzie nu kethau petawa ro, sü süphriwakecü sie, Rommia zho nu a kehou chü rei site, siezau a gei pfü die ikecü lekecü nu mu siezau siyakezha la, puo zie cha zo pie puothuo puo dukhriwatuo sie. Derei Paul-e sie, kezhau, hienie haki ha ba zo, hienie tata mo zo le, süla no tsü chü hiecie. Di pie puo ki pushü mu dieliekeviu pie puo ze kezakeshü ngulie. Sidi Paul unie geinu kedieki kepfheu hauha rei Kepenuopfü dieliekevi silieketa uko Ketholeshü nu meho vor ngulieya. Mu puoteiu vi moketa la Paul mu puo kezeko bu rüreita morokesuo la Filippimia kehoukoe puonie kereikewa, sikecü tei puo chü. Emperor Nero ikecü sikecümia puo di bakecü teiu nu, mia kere puo sier di rüna kekra thekewa tei puo rei chükecü uko Ketholeshü nu phrü vor silieya. Mu hauha rüna kekra zatie thewa, derei vo Christianmia, kepelemia, Khrista kepelemia lhoukeba thechü puo kenie nu nyü moketa sü ngushü. Mu sü ngukeshü ki Emperor Nero-e puo nou re di, mhatho hauha kepelemia, mu bau shierei Paul mu Silas nuko mhatho chükeshü puo kecü sü le di puo nou re di sie, kepelemia pejo, kepelemia petsu di puonie tela pie kedieki nu shükewa ngulie. Paul tepie kedieki nu shüwa, mu kedieki nu bakecü hauha ro AD 61, 61-2 do ki kecü uko Ketholeshü dze nu meho vor sü silieya. Di puo le kedieki nu bakecü teiki, kedieki nunu leshü thu la pie, kerieu liro puo va 2 rüve chükecü Filippi nu vo, derei tsiu va thu la pie Filippiko tsükecü leshü hau liro kedieki nunu prison epistle. Kedieki nunu leshü thu la pie Filippimiako tsüshü. Filippimiako dze mehoshükecü uko tsüphrü rei kra mo, rüna rei zha mo, derei kehou kemeti puo chü bakecü ngulieya. Sidi puo va 2, teicie 10 voketa teiki kehou puo sedekeshüu, süsie teicie 10 sie nu puoe leshü kedieki nu ba di leshü thupie hako tsükeshü ngulie. Paul zapu chükecü, puo hiehie sekecü, kethehie se di mhachükecü, hauha ngukeshü ki u chiethor bu, u chü kethepfu thorkecü ngulieya. Kimhie di puo hauha kehou, kimhie di kruolie ga, kehou Filippi kehou kimhie di kehou kemetiyo puo chü ba ga, uko sü mehokeshü sie u ngo thor mu, Kepenuopfü mhatho puorhi krei thorkecü sü ngulie. Pukeshü kemhie di Lidia kecüpfü geinu, thenu kedikelie keriethopfü geinu, puo kikru, puo siezedzürieko geinu, siro thenumiapfü puo, terhuokesuo bu puo ze tuo di penyükewa, mu puo chü kemesakewapfü gei, siro kedieki kepfheu, jailer-u geinu, kehou kruo baketa sü ngulie. Sidi kesia nunu kelashükecü, mia geinu kehou chü perhei se bakecü, kehou bu meti baketa hauha ngukelie chülie we. Thie chüse chükecü, u ba nu we khrukhrekecü, thetho chü di Niepuu lie chüliekevi thau nunu Niepuu lie chükecü pekraya. Mu sü themia kekra gei bayakezha rei ngushü. Khinhie u zuonuopfü puo puo kelhou zapu khashü. Chü mo thachü lho mezhie nyikecü nu rei Niepuu lie chütuo di rhie chükecü, Kepenuopfü hauha demand chüyakezha, hauha cha bayakezha hauha ngushü we. Theli kechüpfü Lidiapfü puo rhie chükeshü, di kedieki kepfheu, jailer-u si puothuo puo dukhriwatuo kezhü geinu dieliekeviu sikelie geinu, Filippi rüna hauha chü kedi se bakecü rükrakeshü ki, we mia puo puo kecü Kepenuopfü u kiekelie, bu Niepuu mhatho pie u pelekeshüu, u meseu, u zhau chü prekeshü geinu, thie u kehou rübei zo kemo, u rüna u seyie chü pekru se balie vikecü thejau batuo zo. Derei mhanu sü chülie mo ba ro, a thuo a ketso morokesuo tei puo kecü sürei rükra kesa ba we. No n thuo n ketso shü morosuo kecü tei puo kecü. N pele, n Kepenuopfü nie kekrothokelie, keperokelie sü kedi thede puo, kepero kemeti mu kide puo kepero pevi ba shi. Uko sü nu ha chüse chü ba mu mokecü, süki ha mha le kesa morokesuo tei puo kecü sürei rükra di Kepenuopfü mhodzü nu tha we. Siro Paul zapu chükecü, kedieki nu bakecü nu rei zapu chüzhükecü hauha ngushü di u ngo thor. A tuokecü puo kecü sie, khrükhre bakecü, a tho merei moto bakecü kinu a bu a lesson prepare chüliecie. Zapu puo pie n peleshü, a peleshü ro, a süteiki merei thortatuo, a süla zapu chülie kenjü, sikecü ze keseya mu sü rünyüya. Derei Paul liro a thuo kedieki nu ba shierei, a ba kevi nu ba shierei, kecü kekrei kevi tsü ba shierei mo shierei, Niepuu la a khashüte mu Niepuu za pu chütuo we di, kediki nu bakecü teiki nu zo shierei puo Niepuu lie chükecü, chüse chü baketa hauha ngushü di u ngo thor mu. Kiderei Kepenuopfü khrie ketho chüshü si. Mu Niepuu khriekeshü la kiderei kehou thekepie Kepenuopfü ruopfü kelapie Kepenuopfü dzie nu shülie shi. Thie Niepuu lie chükecü, Niepuu za pu chükecü hanu ha, rüthor zo di Niepuu lie chükecü hauha puo theja khriekecü, derei reza zorei, u teshüza zorei, we Niepuu lie chükecü hanu ha u khakeshü sü puo theja rükrükecü, vi rükrü zokecü sü, Niepuu a khriekeshü a sü se di za pu chülie vi. Niepuu ha di u khrieshüyakezha, u khruohishüyakezha, reza zorei, hoyo pfü mu pielie reza zorei, hoyo u nie za zorei, hoyo u dzüzi za zorei, u cha mezhie za zorei, morei hoyo u la convenience se mo shierei, u la khrükhre se mo za nhiekecü puo nu rei, we u khapie Niepuu chü mu, Niepuu la mhachükeshü, Kepenuopfü sü puo si, rüchükelie theja khashüyakecü sü ngu mu sü ketholeshü nu rei ngushü. Haki puo, Niepuu mhatho morei mha kekrei puo pie pelekeshü ki, thaki puo a süki sü rü ba süla a chülie vi sü rünyü pekra phiya. A mhatho sikecü puo nyile, a sikecü puo rei ba zo derei Niepuu lakecü si a parlietuo we kecü, we mia kidepuo sünu philieya si. Süze di we Niepuu khrie mu, kidepuo Niepuu ze lekerüjaya sikecü, tsau par bakecü sü ngulie. A rü mekhro bakecü teiki, a mhapuorei chü ba moro, kidi Niepuu lie chü mota, sikecü rei nyi. A süteiki ro mhapuorei engage ba mo, süla Niepuu lie chülietuo, a rei chütuo we kecü. Rü bakecü kinu rüpie par Niepuu lie chükecü hauha tso mokecü uko sü rükra kesa lashüke. Derei u mhatho we chü kezhüu chüzhü zo chakhrie rei, sükhie kinu morei sü ze di mhachüliekevi honu, a teshüza zo shierei, a kinyi hoyo nyü zata zo shierei, a melou hoyo teshüza zo shierei, a tei hoyo teshütatuo rei a Niepuu la chü morosuoliekecü, sü ha parkeshü hauha, Niepuu kekhrie, Niepuu khrie ketho chükecü, zasikecü uko sü rei rükrashükhe. Thie Niepuu la nu mhachükecü hauha, Samuel shierei, rüsuo ba gei kho kezhükecü teiki, puo kituo, a Niepuu no khunuo ha lielie di pie, ketho rüsuo chüpie n Kepenuopfü tsüliecie di khashü, derei Samuel-e sü pie mote. A sü lielie lho zo, a puo ma puorei chü mo di, methuo zo di, a mha kipuorei rüsuo chüpie a Kepenuopfü tsülie kenjü, sidi puo rüsuo chüketuo ma rei chü di pie Kepenuopfü tsü. Hai zokecü nu, kehou nunu, rümekhro zokecü nunu, rü di Niepuu lie chü bakecü la sü vi motekecü pu ba mo. Derei u khasa shüzashü di, u teshüza pie Niepuu lie nu chükecü, hauha, Niepuu khrie ketho chükecü zasi puo we. Mu süe kelalieketa, kelakelie, u kelalieketau tsau si tuo di, we sü chau ze tuoketa, we sü metsümecie mu sü phichau nu tuoshü u rhie chüzhükecü zasi we. Filipi kehou nu mehoshükecü ki, uko Galatiako kehou morei Korinth kehou kemhie di, nieko site, nieko si morosuo, nieko kediu la si bata di kerhiekecü, morei mha kekrei nunu uko ki khakeshü die ngulie mo. Derei Filipi kehou, Paul-e thupie Filipi tsükecü ki, nieko kepele mu nieko peleyakezhau ze di chü mu ze keba kemhie, a kengu ki rei mu ngukemo teiki rei nieko kepele nu chüse chü bakecü kemhie, chü ba zoliecie, kepele nu ba zoliecie kecü, vi we, nieko zapu vi ba we kecü, zapu sü ngupie, ngu di sü thupie uko ki shükecü ngulie. Süla Filipi kekoe keshürho kehou puo chü bakecü, keshürho kehou puo, Kepenuopfü kekhrie kehou puo chü bakecü ngulie. Mhatsa kekrei puo liro, Filipi kehoue mephruo mevokecü kehou puo kecü rei silie. Paul missionary chüketuo teiki, kemezhiekelie teiki rei, kehou kekrei ki rei, Filipie puo rhie chü di Paul siemedzi mu Paul khoyakecü, khakeshü nu rei puo chü kethepfukecü uko sikecü ngulie. Sürübei zo kemo Filipie Niepuu liekechü nu puo nu mvükecü la, uko nu mvükecü la, Paul kedie chü bakecü tei nu rei Epaphroditus ükecü bu puo lie chü kho mu kedi, dielie morokesuoko chü Paul khruohi bakecü uko thedze nu sikecü rei ngulieya. Uko puo chü kethepfukecü la puo puo neikecü die Filipiko 4:15 nu rei ngulieya. Süsie Filipi nu mehoshü ro uko kehou zokecüu chüse chü ba, derei uko donu, uko khie mhora kepetha keti dzü rei ba. Süla Paul-e pushükecü tepfüko la nieko ki rei liecie. Sü ha rei pushü, mu uko donu thenumia kenie, Euodia mu Sintike puonie, Puonie kenourhe chü mo bakecü sürei ngushü. Derei sünie bu rei kezevita morosuo. Paul-e sü puo nounyü di thupie uko tsükeshü hauha ngulie we. Mu uko thau mehoshü di Paul-e puo thuo süla puo dze pukecü, Khrista gei kidepuo a kepele nyi shi, Khrista gei kidepuorei ze di mhachükecü, kidepuorei hai di mhachülie shikecü puo experienceko, Khrista gei puo kemerü bakecüko, mu Khrista gei puo kethepfu nyi bakecü, mu puo chiekecü ze kese di, Kepenuopfü geinu kuolieyakezhako thupie Filippiko chü kethepfu di, nie kelakelieu nu situo metsü mecie di, kelakelieu nu lhoushüliecie kecü, hauha pie uko ki pu bakecü uko hauha ngulie we. Kehou zapu kevi puo chükecü Filippi kehou ha dze leshü ro, kehou kecüyo puo chü di mha chükeba ngushü u neithor. Ler di thie uko UBC kehou, a kehou kecü a sürei leya zo. Kekreilamonyü Khrista kehou, a u phiezücha kehou se di a kehou siya mo. Derei Khrista kehou, hau Khrista viekecü la a peviya mo. UBC rei uko pete kehou kecü a sü le di si baya zo a nunu. Thiedzü, nhicu za khriesa za parzhükecü teiki phere thulie chü mu ler Kohima College nu phrükecü teiki rei. Süteiki UBC dze mehoshü di UBC ha u nei phikecü kehou puo chü baya. Bahurei khriesarümiako ngushü di, khriekesamiako ngushü di, u mhatho mhachü chütuo, leshüki nu tuo, morei phere thulie chü, kasükam nu tuo shierei, kehou teiu vorkecüu nu mezhü vor kehoulie di lalakecü ngushü di, mia kidepuorei Niepuu khrie ba si. U tuokecü puo zhü sie u kinu la vor di la vokecü rei u nie mu sü u züzitatuo. Derei UBC nu khriesarümiako kidepuorei Kepenuopfü khrieya sikecü sü ngu di, u kehou la Kepenuopfü thezie baya. Mu sükemhie cierei Kepenuopfü geinu kelakelie sü ze di meti mu chüse chü ba zokecü pelewe. Mu sükemhie di u kehouliethomia krütamia bu shierei, u tsüphrü kehoupuo bu shierei, thie Union Baptist Church-e Kepenuopfü Khrista kedakelie kehou puo kecü, kepele kehou puo kecü, kekhrie kehou puo kecü, Kepenuopfü gei kepero tuo bakecü kehou puo kecü, kethepfu nyi phre bakecü pele, mu sükemhie mia kekreimia, chazumia bu rei, u ngukecü ki, uko ngukecü ki, kimhie di uko leya si, uko sürei rükra kesa lashükhe. Paul Filippiko ze kerüchükecü hanu ha, kelakelie nu vorlie, ketakemhie, nie sünu lhoushülie sidi pushü, mu sü kezeviliecie, kenoumhieliecie, morei keze puo chüliecie, süha la thu mo. Derei nieko kelalieketau nu, Kepenuopfü ze di pelelie, Kepenuopfü geinu kepele nyilieketau nu, nieko sünu chüse chü di lhou phishüliecie. Nieko sü chau ze di lhoushüliecie kecü Paul-e puo nounyü tho sü pie uko ki pushü. Mu Greekmia die nu pu tsü katargizesthai kecü hauha puya si. Mu sü tsemetha mhapuo sedeshüketau, mhapuo pelelieketau, puo thela ketso ngucie. Sedeshüketau, puo thela ketso chütsishücie, puo do puo la nunu khawa hiecie, puo telawa hiecie, morei sü nunu latakecü chü hie, derei puo thela ketso chü philiecie kecü dietsau si. Mu süla Paul-e uko ki pushükecü, Khrista gei nie kepele nyilieketa ha ze di, nie khalawa mo di, chüse chü di, nie sü mezo di, sü pero di lhou phishüliecie. Si, kekreilamonyü God is at work. Kekreilamonyü Kepenuopfü nie gei mhachü ba, mu chütuo ba, mu süla nie bu chünyükecü rei chülie ba, mu chünyükecü rei chülietuo ba, mu chülie bakecü puoe süha pushü. A kehou nu zapu chükecü, kehouki nu rei mu chazou rei zapu chükecüko a lessonko meho voshükecü sie, kekrei morei a hauha la vado rükrashü di kepu rei kecü rei chüya. Ler di kehou, u phiezücha kehouyo nu rei mehoshü ro, a sermon ha de puo pie zapu chükeshü hauha. A rei hanu ha chüse chü sashütuo zhü sie, a rei haki rei vi rükrü bata chükecü mesete le di a thuo a pfhü pezhükecü tei rei chü baya. Kepelemiako, Khristamiako, ler Kepenuopfü die rünyükezhako, Niepuu die ha kethede puo rünyü bakecü, haki rei chüse chükuo sa morosuote, haki rei vi rükrü bakecü mese le. Sü pie phiezücha kehouko ki pu ro uko mhale kekrütalie vi. Derei hakemhie ba zhü mo le kecü, sü le di süha rükra baya. Kelalieketau, situoketau ze di lhoukecü rükrü mu sü krei zokecü uko hau leshükhe. Kekreilamonyü Kepenuopfü u gei mhachü bakecü la. Kelakelie hauha dze mehoshü tse metha, uko kehoupuorei, Jisu Khrista uko kelalieketa si phrete. Kephouma nunu puo uko kejo va pie u tsüshü kephouma rhaliete, mu we sü peleliete, süla kelakelie u viete. Derei kelakelie hauha, uko süha meho chakhrie, kelakelie hau ro u themia mhatho mo, Kepenuopfü thuo khakeshü vie puo zo. Kelakelie hauha we ngunyü di pfhükecü vie mo, derei Kepenuopfü thuo pfhü di khapie u tsükeshü vie puo zo. Kelakelie hauha, Kepenuopfü geinu zo kemo sie mhacha puo nu rei ngulie mokecü uko sü ngulie. Mu sü vi thedze chükecü dze puo bakecü la, kelakelie hauha pevi pie uko vie chü phrekeliemia chü phrete. Süla Khristamia chüketa hauha nu uko kelakelieu se di lhoushükecü pushü. Mu Paul hanu mehoshükecü ki kelakelie dze hanu mehoshü ro mhatsa kenieu nu par bakecü rei ngulie ba. Puo pelekelie, pelelie di Khrista liepie u vie chülie di u siedze kemerü puo baketa sü saved by grace. Ngukemezhie nunu kelalieketa süha pu ba, tsa puo ro süha pu ba. Derei Paul-e pushükecüu ze, nieko tsa puo pele baketau sü ze di, pelelieketau, kelalieketa sü ze di, nieko sü medzi di lhouketuo la, nieko sü ze di lhouketuo la, kijü hanu baluokecü teiki, nieko kelhou, nieko kelekemedo mesa, kelakelie hau liro chü keshürhokelie, mu chü kemenekelie, mu Kepenuopfü die ze chü di lhoukelie, to live a continued life in Christ. Khrista geinu lhouzhü zokecü, kelhoukecü puoe hauha pushü. Mu sükemhie Jisu rei kecha donu thashükecü, teigei kemhie kijü nu rei n kedi chü vorliecie sishü. La kemerü puo nyi tuote, siedze kemerü puo nyi tuote, chakhrie rei we kijü nu bakecü ki Ukepenuopfü ze di experience morosuokecü, Kepenuopfü ze di kejü si tuo morosuokecü, Kepenuopfü ze di kepero si tuo morosuokecü, uko hauha ngukelie chülie we. Kelakelie, Paul dze pu bakecü hauha tse metha, nieko metsümecie bate, nieko siedzeu, derei nieko kijü hauha chü mo tu pfü di lhou bakecü teiki, nieko kesuokechü nunu, kejokechü nunu, kethachü nunu nieko chü kethepfukelie, nieko chü pekruokelie, kesuokechü nunu nieko kelakelie, mha kesuokechü nunu nieko rüguokelie, nieko pevie pie kevi tsatie shükelie, kela se baketa, kela khokrei se baketa, chükrei se baketa, kaleo kecü, church kecü kemhie, kehoupuo chü baketa, Kepenuopfü la kie kreilieketamia, Kepenuopfü la pese kreilieketamia chü di lhoushüliecie kecü, puoe hauha pie pushükecü ngulie. Dieca kelashücie, kelakelie die nu mehoshü ro Paul-e, a bu kedie chükeba nunu a kelalieketuo la nieko a va rükrazhie kecü rei pukecü ngulie. Süsie kesuo, kechü, kephouma chü mo hanunu talieketuo la, hanunu kelalieketuo la, süha la rei puo kelalie morosuokecü, kelakelie dze hanu kelaliecie kecü rei pushü. Mha kekrei puo tse metha, Filipi kehou nu thie mha kesuo ke regular di puo zewaliekevi, puo zewaliekevi, süko sünunu rei talieketuo la, süko nunu süphralieketuo la, sünu takelie, kelaliecie kecü puo sürei pushükecü ngulie. Mia puo die puo pushükecü, tsayo puo phrüshünyü ba. Salvation doesn't depend on one's continued work, but that salvation must express itself progressive Christian living, upright character and obedient participation in God's corporate call with the local church. Süla kelakelie hau liro mia puo, puo mhatho kevi chü se zhükecü la, puo süla kelakelieu nu lhou bate sirei zo mo nhie. Derei kelakelie hauha liro, kepelemia puo chü di memia rüchüzhükecü, kelhou zorüli keviko se, die ze kelhou se, mu kielieketa, petholieketa, kehou kepelemia ze kepero kekrotho di zapu chükezhü, zapu wekecü, uko hauha ngukelie chülie. Mu sidi Paul-e pusashükecü, nie kelalieketau nu lhoushülie mu michie mu pe zo di nieko sünu lhoushüliecie si. Michie mu pe zo di lhoushüliecie kecü dieca hayo ha rei u nei sekecü dieyo puo. Michie mu pekecü hauha puo kituomia, puo puo niepuu prei di michie bakecü, kemichie sü pu ba mokecü uko silie. Derei puo michiekecü hauha tse, u michie se di puo pfhükecü, puo rhu di puo pfhükecü, süha pu bakecü ngulie. Puo rhu di puo pfhükelie, morei puo nei kemo chükewa prei di michie di, kephouma chükewa preikecü sü michie di bakecü süha pu bakecü, morei mha puo chüpie puo nei kemo chükewa, ruopfü thepesuokewa, chüwa molieketuo, mu chükewa prei di, u terütero chü di, u tele chü di lhoukeshü. Michie mu pe zo di lhoushüliecie si ba. Süla siedzeu baketau ze di sünu keperokecüu liro, u bu michie mu pe zo di lhoushülie nukecü Paul-e hauha pushükecü ngulie we. Thie uko kelhou nu, mha u keneitho, u nou kemvetho dze rei baya. Chakhrie u kelhou nu u kemichietho, kezhatho kemichie kezhatho rei baya. Ler di kepele nu, uko kethuo uko ketso kesashü tse metha. U mehoshü ro, Kepenuopfü nei kemo chüwaliekevi a kelhou nu. Kepenuopfü nei kemo morei puo medo therütaliekevi a kelhou nu kemichie kezhatho a hauha prilie, hauha nu a kerilie, hanu menuo se morosuoliekecü, we mia puo kecü u kelhou nu sü ba phrelie vi. Süu hanu a mha mehoshü tse, uko michie mu pe zo di, Niepuu, nie kepele, nie kelakelieu nu lhoushüliecie kecü sü tsau silie ba. A hanu ha thachü nyilie, a hanu ha tso motayalie, a hanu ha menuo se morosuoliekecü, sünu u bu michie mu peshü nukecü. Hau geinu puo nei kemo chüwasuo, hau nunu puo ze kepetsita suolie, hau geinu puo therüta suoliekecü, tsau sünu par bakecü, uko ngulie. Mu, Zach Munene pushükecü, Zach Munene die puorei pushünyü, As we walk in the footstep of Christ, we discover more and more corruption that dwells in our flesh. We Khristau phisiu nu, Khrista phisiu nu tuo kehie mimie sü mu u gei kethachü, we kidepuo thachü isi süko ngumeyie mimie mu süko ngulieyakecü puoe süha pushü. Khrüva puo tuo di u ngukeshü ki, u rhei kevi ngukeshü ngulieya, kethachü ngulieya, sükecü kemhie di. Khrista phisiu nu, kelakelieu nu we sünu lhoukeshü teiki, we kidepuo u gei kethachü ba shi, we kidepuo tso mo ba shi, süko rei ngulieya. Chakhrie we kidepuo Niepuu khrie zhü mu, Niepuu geinu u nou mvü baya sikecü, sü rei ngumechü kuolieya we. Hanu ha mehoshükecü Filipi kehou, kemichie puo bakecüu tse, kemiakokecü, kemiakotalie vikecü, morei uthuo zazhü selfish attitude nunu mhachütaliekevi sü bakecü, rhiu ngukelie chülie. Kekreilamonyü Paul-e sükhro kiko mehokecü metha, panya para mo di si. Panya para mo, penya para mu kemeta mo di, mha kehoupuorei chücie, siliro nuo kijü hau nu kerüzhü tsiu mesa kemoko donu, mesa mu pejolie kelhomia, chü di Ukepenuopfü nuonuo chü teigei khrüthemvü mhi zie balietuo. Nieko ketho dieu thezie zo se baliecie. Ketholeshü nu hakemhie di ngukeshü ngulie. Mu panya para kecü hauha threatening ikecü die sünu se par bakecü rei ngulie. Morei discontent, satisfaction, u nou tso mokecü, u nou kethegulie mokecü, morei, puotsa jükecü nunu, puotsa kejü nunu mha keputakecü, morei puotsa kejü pie, u donu shüta mokecü, kerüchükecü die nu lievi, morei huoniehuo ki u kethepfu jüketa sü chüta mokecü, chüta hiecie ikecü Paul-e hauha pushü. Mu hauha thiedzü, uko Tuokepra 15:16 ki Mosa puo Israelmiako ze prakecü ki themiako u krütamiako gei panyaketa süha dieu se vor di pu bakecü gongu somo sükecü die puo sükecü sü pu ba mu sü liro panya parakecü, u krüta morei ngupie u krulie mokecü, uthuo u se di mia puokecü, uthuo u se di mia ki sikuokecü, morei vikuo chükecü chülie vikecü, kele sü se di mhachüta hie nukecü, Paul-e sü pie Filipi tarhoshü, mu thie sü pie a tarho rei ba mu n tarho rei ba. Haikecü tei rei ze kese, liethomia chü, krütamia chü ba di, mha kere puo, mha tsopfü puo ze kese sü ro, a tsünu a phi lho sicü sie, a back off tatuo, a pesietatuo, a kehou rüditatuo, morei a sicü sie phi di mia nei kemo chülie lho, siketa tei rei ze kese, süla sicü sie no chülie shü mote, no rülitalie. Ketho nunu kerüchü morosuokecü tei rei ze keseya. Mu silie kemo sie ikecü, morei sikecü sie, u khrulie mokecü, morei haikecü mha krotho puorei lievi, kehoupuorei lievi, teshüpie u kele nu chünyü bikecü, morei sü teshüpie u mharhü nu vota nyükecü, themia gei tendency hauha kraseya. Liethomia gei rei süha ba, krütamia gei rei sü, cüphrümia gei rei süha mephe menyakecü sü nyitaya. Mu laki puo u liethomia rei, die ze morei sümia chathau medzikecüu monyü, mhara puo sü ze keperhiekecüu monyü sümia rei kekhapie u khrükhro bata nyükecü, krütamia rei liethomia gei rei sikecü, chü bata nyükecü, themia sikecü rei nyiya. Derei Paul liro u bu panya parakecü süko sü pejülie nukecü rei pushü. Süsie, uko ketholeshü nu rei sisaliekecü, u bu liethomia krütamia bu, morei u thanu thakecü kehoupuo bu shierei mia mho Niepuu chüta hie nukecü, süha rei pu sashükecü uko sü rei ngulie. A die ze chü ba ro, uko hauha kepukecü la mhale kekrüta lho nhie. A die ze chü ba ro, a pukeshüu chü baliro n bu batuo, n bu lietho tsü chü batuo, morei to the extreme, n bu pastor chütuo. Derei a die ze nu ba mo tsü sie n bu a pastor rei chülie lho, sikecü rei nyite, mu süha meyiemeluo pfü ba zo. Haikecü Paul-e hakoha kemichie nyikecü la, panya parakecü hakoha, se hienukecü, süha pushü. Mia bu thalie kelho kelhou sünu lhou baliecie. Nie kelakelieu nu lhouketuo, lhoushülieketuoe mia bu thalie kelho, pejolie kelho, to be blameless. Pejolie kelho kelhou nu lhou baliecie kecü pushü. Daniel rei puo kelhou nu, nie puo ngumvümiako puo pejo shikecü ki kejo puorei ngulie moketa, uko sikecü rei ngulie. Except puo Khrista Jihova pelekecüu zo kemo sie, mha kekrei puorei pie puo pejo salie lhote kecü Daniel kelhou nu rei ngukelie, uko sikecü rei ngushü. Hakoha meho keshü ki, mia bu u pejolie kelhomia chü di lhoushüliecie kecü, puotsa nu nie kelalieketau nu lhoushüliecie. Pejokecüu monyü, pejowalie keviu monyü, ketho die nu Paul-e pusashükecü, die pengou nu pushükecü, no mesa di lhouyakecü, no Kepenuopfü khrüprei di lhouyakecü, Kepenuopfü die ze chü di lhouyakecü, mia bu rei sü ngu morosuo le isi. Die hauha u nei sekecü die puo. We uthuo u le kemesa, morei uthuo u le pevi se di, u le kemiathokecü zo mo di, mia bu, no se miathokecü, no se vikecü, no se sürheikecü, no se Niepuu khrie ketho chüyakecü, sü ngu morosuokecü, it should be visible. Sü se par di ngu morosuokecü, Paul-e sikecü ketso rei pushü. Süla puoe Efesako ki pukecü rei, pushükecü hakemhie di pushü. Mia nie pejo shikecü ki, nie die pie, nie tie pie, mia mekecü, morei nie mezhü pukecüu ki rei, nie kelhou lhou pie, sü, nie mezhü chüwaliecie kecü, uko sikecü rei ngulie we. Rüzhü kemomia chüliecie di to be harmless. Rüzhüta kemomia chü di lhoushüliecie sidi pushü. Unadulterated, keriwa kemo, kevi mu kesuo keriwa mo kemo, morei double standard kelhou seta mokecü, haki krei, luki krei, melou krei mu dieu krei, haki ha keleu krei, luki ha keleu kreikecü, sü seta mo di lhoushülie nukecü, Paul-e sü rei pie uko chiekeshü ngushü. Thie uko zapukeshü dze hau mehoshü ro, va kidepuorei zapu chülieta zhü shi, va kidepuorei zapu rünyü shüzhü shi, mu rünyükelie mu chükeshü, pukeshü hako se di, mha kecüyo puo nu rei u tele chü di, u teitso chü di lhoushütuo kecü sie, kidepuorei lhou kezivi ba di, mia bu a ngu rei tuo shi, mia bu ngu rei tuo shi. Uko süki sürei le kesashü khe. Hanu ha, uko bu harmless kecü rüzhü kemomia chü di lhou nukecü, one who live in complete sincerity of thought and character. Puo miatho di kele, puo miatho chü di lhoukecü, puo kele bu rei mesakecü mu zhorüli rei puo tou di lhoukecü, hauha pushükecü uko sü ngulie we. Mu kemesamia chü di uko bu Kepenuopfü rüsuo nukecü rei pushü, mu rüsuokecü nu mesa tsi zo di u bu Niepuu mhodzü nu ba nukecü hauha pushü. Süla rüsuokecü hanu mesakecü uko sürei mehoshü tse meta, thie ler u pfhenei kemesa se ler bakecü mo, derei u nou chü kemesa se, u dzie chü kemesa se di u bu we Niepuu mhodzü nu bakecü süha pu ba. La vado hauha rei kepu pukecü tei rei ze kesetaya. Kecünyayo puo, lietho tha kecünyayo puo nu ba di kemiako sekecü kemhie bataya, süla laki puo, mhale la pesie lashü di, mhale la kesa lashü di, u mhatho mu diepu rei le kesa lashü di, a za zhielie kecü rei le di, süha uthuo u kerhei kecü tei rei ze keseya. Derei mhakipuo kecha chücie di, ki kesa puo chüliete, kecha chücie, morei a gari kesa puo khrüliete, no a la vor kecha chüshücie sirei, o, sü u nei se vi se we, no dietho di chü chülie me, mesa di chü zo me, sü pie ketso lakecü rei chütaya. Si mo di kecha chü ba ro sü theja tso mote, sü si mote di, lakipuo sikecü tei rei ze keseya. Jihova mhodzü nu rüsuo chükecü ler kehouki nu ba di puo rüsuo keba rübei mo. Derei u mhatho, u nou, u dzie, mha pete mesa di, u bu Kepenuopfü kemedzüro nu puo toukecü, mezhü bakecü, u bu sü tha nu ba nukecü, ketholeshü süha khapie uko ki pushüwe. Mu silie tse metha nieko khrüthemvü tuoi zie balietuo si. Thie uko pukeshü kemhie, kehoupuo chükecü, kepelemia puo chükecü hanu ha, u khie mhura themia va pezie shü zo nhie. Thie uko bahurei Union Baptist Church, uko kehoue mha kevi chü phi zhükecü, zapu chü se shü zhüyakezha, mha kevi chüzhükecü hako rükrashü ro, themia kekra va pezieshü, themia kekra khruohishüzhükecü, chü mo nu rei, kepele nu rei, kelekemedo nu rei, kerüli pie mia bu ngulie zhükecü, Kepenuopfü theja pie mia tsoshüzhükecü, uko hako ngushü ro Niepuu thezie kekralie lho mu, thezie zhüwe. Era haki rei chü pevi salie vituo nhie, chü saliekevi Kepenuopfü kekuo khapie uko tsü satuo nhie kecü kemerü mu kethepfu sü gei rei u gei bawe. Mu u bu ketho dieu theze tsa se balie nu kecü süha khapie pushü. Uko Ketholeshü puo kenie phrüshü di puo thela nu vokelie chülie nyü. Filippiko 3:12 hanu pushükecü, a vi tsite, a tsoliete, a nguliete, si ba mo. Derei sü pie a vie chülieketuo la a sü huozhü zo. Ketholeshü sidi pushü, a kraliete, a vi di chülie ho, a lhoushü ho, a nieko ki vi ho ikecü mo. Derei a rei sü huozhü zo we kecü Paul-e sü rei khapie pushükecü ngulie. Thuthe 4 khuso 8. Thuthe 4 khuso 8 nu rei ngu saliekecü, thela nu a khrieko, mha kehoupuorei kethokecüko, mha kehoupuorei therhukecüko, mha kehoupuorei mezhükecüko, mha kehoupuorei mesakecüko, mha kehoupuorei u neikecüko, mha kehoupuorei pu pevilie keviko, mu vi rükrü zokecüko, mu tsheliekevi huo nyi ro süko le ba zoliecie. Süha rei Paul-e pushü, puo thuthe 8:11 zü ki rei phrüshü nyü. Thuthe 8:11. Siro a Khrista Jisu kekhrieu se kiderei nieko pete menguya shi. Ukepenuopfü thuo a zapu chülie vi. Siro a kechau sü mhasi mu mha pete lekho kekreikelie geinu, nieko kekhrieu bu krakechü miemielie di nieko bu mha kevithou si tuolie, sidi mesa mu pejoliekelhomia chü ba di Khrista zhau tsolieketuo, tsiu Jisu Khrista geinu voryakezha kemiatho siu bu nie chülie di, Ukepenuopfü bu thetshe mu zayie chülieketuou zo. Paul-e hakemhie di pushü, se di 18 nu rei pushü ro, a ze nieko, nieko a do rei lieliecie, sidi pushü. A do rei lieliecie, sidi puoe Filippiko rei chieshü. Paul-e a kemhie di a do jütuoi chülie, a diepu kemhie morei a zhorüli kemhie di lhouciekecü, sü pu zo mokecü. Derei a do rei lieliecie kecü tsemetha, a peleyakezhau nie rei sü pelecie. A peleyakezhau nie rei sü peleliecie, a proclaim chüyakezha, a zapu chüyakezhau nie rei a do rei lie di sü zapu chüliecie. A kethou zha pieyakezha kemhie, a kethou pie puyakezha kemhie, nie kelhou nu rei kethou se di lhoushü mu kethou pie pucie. A Kepenuopfü kekhrie se di lhoushüyakezha kemhie, the love I love the Lord. A süha se di Niepuu khrie di lhouyakezha kemhie, nie rei Kepenuopfü kekhrieu se di lhoushüliecie, nie kelakelie nu lhoushüliecie. Kepenuopfü bu japie peteko chükelie chülie thenyü. A ngumezhie di no a bu n lie chücie. A medo bu rei n medo rheilie mu n neiko rei chücie. Die rünyüliete, u kelakelie nu lhoushükelie. Keze di thekatsalie ho se di uko kecha puo chü di Niepuu a ze n penuolie, tsali khu 42 keze di kelietuo me, pete se tatuo me. Siro u nunu mhachütuoyakezha kekuo la nu, we cha morei leliekevi kezie chüshüliekeviu, puo bu kehou nu mu Khrista Jisu geinu thephou pete gei tsiu kechachie mu kechachie zapuzayie chücie. Amen. Amen. Balalie di kepesikecü teikecüyo puo selietuo. Tsiedo kepekro kevo nu theja kerükrü ngukelie süha pele mu KBTF krütako vor hieko ze kepekrokeshü la nieko pezie mu Pastor Keduonuotuo n zhapu la Kepenuopfü thezie bawe. Uko tsiedo keze di NLTP Act Assembly Session nu kerüchütuo keba hauha la kecha chüliete. Derei hauha tsie rei cha sa morosuokecü süha ba süla, uko Sunday nhie liro puotei ketsa la chüse chü di chakecü süha rei chütsolie motaya mu sodu khise Monday dawn prayer, Monday khise ba 5 nunu ba 6 ketso dawn prayer ba siya mu sü medzi di sodu nunu hauha la pekuo di kecha tei puo batuo süla chüliekevimia vor khise dawn prayer nu kepekro shücie. Assembly nu August zha 27 nhie Tuesday nhie kerüchütuo keba hauha la nunu hauha la kepelemiako keze vor kecha chükecü tei puo batuo mu sodu chüliekevimia vor ba 5 ki dawn prayer nu kepekro shücie. Vorkezhü Sunday nhie Communion Sunday balatuo mu hanhie Reverend Rachülie Niepuu die se vor kezashütuo mu puo Niepuu hie rei keseshütuo süla hauha rei le ba di nie kecha rei chü ba mu nie dojü ba di vor Communion Sunday nhie kepekro lashücie. Seu liro thie program nu rei bate derei kehou tsilie liro pa di uko mechü he batuo mu mechü ca heu liro Agri Forest Paramedical zanuo kethokoe keseshüte mu uko peziekecü süha pushüya mu pa liro u zazatie table chair kropuo set chüpie keba süko liro phichümiako la set chü ba süla süha le di table chair perie pie phichüko tsüshücie mu kekreiko liro nieko pa kerieko nieko pezie rei annex hall nu philie di refreshment selie mu kenuoko bu par liro kekhuta molieketuo la pa kerieko nieko pezie rei annex hall nu philie mu kicie kinu uko keze ca he nu kepekrokelie süha chütuo kehoupuorei keze kese rei shü, ca krie cha krie keze kese rei shü mu keze u neikelie süha chücie mu nieko chüliekevimia khor di uko soko rei dzie teshüshü mu uko ze kese shürei vi ho. Peteko pezie ho.